Laizing ni, November 27, tuni a ding Paunak a lian 22, a neu 1 pan 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin, a teek dongin lam pial nawn lo ding hi. Paunak a lian 22, a neu 6. Lungdam kohna. Lungdam koh ni khatin ka pate ka hopih a, ka kiho kawmun ka nu kiangah, "Bang vai-ah na lungdam pen hiam?" ci-in ka dot leh aman, "Ka tate thum in Topa min suangin thu a nget theih mahmah uh ka lungdam pen," hong ci hi. Pilsinna a thupi ngaihsut ka nu adingin, a tate in sangkahna ah lai hoihtak a zuihzawhna le amau le mau a kikep theihna sangin manpha a sakzawk khat a na om hi mawk hi. Ka nu lungsim puakzia in Paunak a lian 22, a neu 6 a, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin, a teek dongin lam pial nawn lo ding hi cih hong phawksak hi. Hih pen kamciam cih sangin zuih ding thukhun hoih khat hi napi, naupang a tamzawte nuntakna ah bangtan hiam khat Pasian kiang pan vakthap thei taleh, ka pate in ko unau kiniamkhiatna tawh Topa itin a zahtak thei ding limpha lahna tawh hanciamin hong panta uh hi. Tu-in Pasian hehpihna tawh khangcing to-in Topa tawh mimal kizopna nei-in phattuampih ka hihna uh amau hong mu thei uh hi. Tang 2na a a gen bangin Pasian pen na khempeuh a bawlpa hi. Itna tawh Khrist thuhilhna naupang pawlkhat in mang thei pah napi, pawlkhat adingin ama aw zapak lo thei uh hi. Tua naupangte ading thu ngensuakin Pasian in hong sem ding ci-in ka nga thei uh hi. Ka nu lungdam kohna in nuntak sunga a thupi pen khat hong lak hi. Pasian itin zahtakna in tu-a nuntakna le sih khit nunga ding kha thupha tampi piangsak hi. Naupangte telnop thu en i va sai theih loh hangin Pasian in amau lungtang sungah itna tawh makaihsuak ding cih lametna i nei thei hi. Pasian itna bangci lahkhiat ding na hiam? Bangci danin Topa itin zahtak na hiam? Itna Pasian, midangte itin nungzui hoihtak ka suahsak theih nangin hong huh in. Amen.